Bungwe loona za umoyo pa dziko lonse la WHO lapereka ku dziko la Malawi mankhwala atsopano ochiza matenda akaodzera. Boma lati ntchito za migodi zili ndi kuthekera kotukula chuma cha dziko lino, ndipo komiti yowunika zakayendedwe ka ndalama mdziko muno pansi pa banki yayikulu ya Reserve yati sikweza chiongola dzanja pa ndalama mdziko muno. Munkhani yathu yoyamba, mayi wa dziko lino Madam Monica Chakwera wapempha adindo kuti awonjezere ndalama ku ntchito zothana ndi chifuwa cha TB mdziko muno. Mayi Chakwera apereka pempholi ku Lilongwe pamwambo wapadera pamene cholinga chake chinali kukumbukira njira zothandiza kuthana ndi nthendayi pofika mchaka cha 2030. Izi ndi zina zimene Madam Monica Chakwera analankhula ku msonkhanowo. Ndikuonanso kuti mabrain achinyamatawa akugwira ati kumalawi kunotu. They are coming up with stuff so you can't believe. Achita discover ichi. Tachita nkoniso discover tina take toyesera tibito oti olokumidzi kuti ngofalikira aliyense azingoyesedwa nthawi ina iliyonse akangopezeka kulandira mankhwala ndiye kuti by 2030 TB khala itatanidi. Ziko mukwambiri achinyamata ku Malawi ndakukwezerani dzanja tiyeni nazoni mutu ulusatina take posachedwa apa loti TB sazivuta ayi kuti anthu adziwe kuti mudzi muno tili ndi chani chifukwa kumidzi kwambiri kumidzi monga menda nenera ineyo nkhawa yanga imakhala kumidzi chifukwa ndi kumene zimavuta kuti zidziwike msanga chifukwa zikadziwika msanga ndiye kuti vuto mwatani mwathana nalo. Ndi achinyamata tiyeni mabrain athuwa ena amakhala osapita ku sukulu ndithu kusukulu sanafike nayo patali koma mitu imene imagwirira umaona zimene akutulusa apa uyu wapanga ichi from what koma chikugwira ntchito ndithu bwinobwino tapanga tione azatiuza chiguliro kuti kwatuluka kakuti yosera TB kuti iziziwika msanga tithane nayo. In the next 5 years, tathana nayo completely. So, my diagnostic tools iwo abwere na anyuwani apafupi kuti tionere zinthu msanga TB tithane nayo. Bungwe loona za umoyo pa dziko lonse la World Health Organization WHO lapereka mankhwala atsopano amatenda akaodzera otchedwa Fexnadizo. Poyankhula atapereka mankhwalawa mkulu wa bungweli kuno ku Malawi Dr. Nima Kimambo wati dziko la Malawi ndi loyamba kulandira mankhwalawa omwe ati sapereka mavuto ena mthupi ngati mene amachitira mankhwala ena m'mbuyomu. Zambiri mu lipoti la Beatrice Chuma. Bungwe la WHO lapereka mankhwalawa pa nthawi imenenso maiko onse akukumbukira tsiku loganizira matenda amene salabadiridwa ndi kupatsidwa chidwi omwe pa Chingerezi amati neglected tropical diseases NTDs. Poyankhula pamwambo kumbukira tsikuli pa chipatala cha boma cha Mwanza, mkulu wa bungweli kuno ku Malawi Dr. Nima Kimambo wati pofika chaka cha 2024 dziko la Malawi lagonjetsa matenda aphudzi komanso linyonyo. Mawu ake mkulu loona za matendawa ku bungwe la WHO Dr. Michael Kayange ati dziko la Malawi lili ndi chiwerengero chochuluka kwambiri pa dziko lonse ndi chifukwa chake lakhalanso loyamba kulandira mankhwalawa. Mankhwala amene wawa ndisimikize pano kuti alibe ma side effects ena liwonse. Malawi ngati dziko loyamba kulandira mankhwala amene wawa chifukwa choti mu chigawo chino cha ku Africa chiwerengero cha anthu amene akudwala matenda amene wawa chachuluka kuno ku Malawi kuposa maiko ena liwonse amene tayandikana nawo. Chifukwa chake tinali ndi chidwi ngati WHO pogwira limodzi ndi boma kuti no matenda amene wawa afunika tithane nawo. Nde tinali chidiso tinatenga nawo mbali pakafukufuku wa mankhwalawa. Tabwera nthawi yophunzitsa madokotala kuti azipereka mankhwala amene wawa tinayitanisa kuti zichitikire ku Malawi. Kunoku ndi kumene kuli vuto limene lalikulu. Nde anthu onse anabwera ndithu kuchoka ku Zambia, Tanzania, Zimbabwe, Kenya, Ethiopia anabwera ndithu kunoku ku Malawi kuzaphunzira za kaperekedwe ka mankhwala amene wawa. Nde ku Malawi kunoku tinaphunzitsa ndithu madokotala okwana 8 oti akwanise kupereka mankhwala anyuwaniwa
mankhwala amene wawa alibe ma side effects ena aliwonse. Anthu akayamba kumwa azipeza bwinobwino ndithu, azimaliza madozi awo bwinobwino, kuchira bwinobwino. Polandira thandizoli, nduna ya zaumoyo Maikhumbize Kandodo Chiponda ati boma likuyesetsa njira zonse kuthana ndi matendawa pofika mchaka cha 2030, kuphatikizapo ndondomeko yothana ndi matendawa yomwe pa Chingerezi akuitcha NTD Master Plan, yomwe inakhazikitsidwa chaka chatha. Naiga tsiku ili kuti tiziona matenda amene mujamwa kampira timanyalanyaza asiti walabadira kwenkweni mmene timalabadira malungo. Mwina anthu ena sadziwa kuti akudwala matenda amenewo, koma alipo ndithu kukaodzera achoti umangogona adakalipo ndithu Malawi muno ngati ukasungu nkhotakota kunakali anthu odwala. Komanso kunali ntchentcha uja miyendo yamatupa nde matenda amene anakalipo Malawi muno. Ndiye kudzera ku World Health Organization kumene kuti athokoza kwambiri chifukwa lero anazati pasaso mankhwala oti tithandizire chifukwa choti pala Malawi amene anakadwalabe matenda ngati amenewa ndiwochepa Malawiwo. Ngati matendawo kalipo Malawi 16, koma 16 iwo ndi Malawi ndithu. Nkofuna kuti ngati ifeyo kunduna za umoyo tiwayang'anirebe nkuonetsetsa kuti azilandira mankhwala ofunikira kuti achire. Pakadali pano dziko la Malawi likulimbana ndi matenda pafupifupi 10 amugululi, omwe mwaena ndi likodzo, kaodzera komanso khate. Matendawa amabuka kwambiri m'maboma ankhotakota, Rumphi ndi Kasungu. Mu chaka cha 2024 anthu 16 anapezeka ndi matenda akaodzera, ndipo anayi mwa iwo anamwalira ndi nthendayi. Mankhwalawa ndokwanira odwala 38 ndipo ndi ndalama pafupifupi 116 miliyoni kwacha. Boma la Malawi lati ntchito za migodi zili ndi kuthekera kwakukulu kokweza chuma cha dziko lino, kupezetsa anthu ntchito komanso kubweretsa ndalama zakunja mwa zina. Nduna ya za migodi ya Ken Zikhale-Ng'oma ndi yomwe anena izi pokhazikitsa ripoti la kanuni wa chuma cha dziko lino la namba 20 la Malawi Economic Monitor mu mzinda wa Lilongwe. McDonald Chiwayula ali ndi tsatanetsatane mu ripoti ili. Polankhula pamwambo okhazikitsa ripoti la namba 20 lomwe a World Bank alemba 20th Malawi Economic Monitor, nduna ya za migodi a Ken Zikhale-Ng'oma ati ntchito za migodi zili ndi kuthekera kokweza chuma cha dziko lino, ponena kuti migodi monga miyala ya rutile ndi graphite ndiyo gwero lalikulu la ndalama zakunja. Iwo anati migodi imabweretsanso m'dziko ndalama zambiri kupyoleranso m'misonkho. Iwo anati dziko liyenera kupititsa patsogolo zomangamanga zogwirizana ndi migodi kuti lipindule kwambiri. M'mawu ake mlembi wamkulu mu nduna wa za migodi a Joseph Nkandawire anafotokoza zomwe undunawu ukuchita. Ndikuona kuti kuchokera pano kufika pa June pachitika zinthu zambiri monga a Lotus resources amene azikumba uranium Kalonga anatiuza kuti dramu yoyamba ya yellow cake ituka pa fika mwezi wa June chaka chino. Tiliso ndi Lindian resources imene izipanga kukanga nkunde, monazite ndi rare earth, nawonso tuona kuti by March ayamba kumanga factory yawo. Ni pale amawe kumanga njira heavy mineral sands yo katundu wawo anyamuka ku China mu February, atenga 30 days akafika kunakala kuna abwera kunoko achita clear mas construction kuyamba March April. So then pale amkango ku Songwe amene achakupanga timati front end engineering ndi engineering ma design kuti machine atasakhala bwanji. Ankandawira anati ngakhale kuti ntchito za migodi zikuyenda pang'ono-pang'ono, iwo alongosola zomwe boma likuchita pa mfundoyi. Malawi muno moti ndi mamendo zosiyana-siyana. Force mutati muone mumo anthu achita concentrate kwambiri chilimika kwambiri pa large scale mining. Komanso tindi ma mine ya small scale medium. Large scale ko foti ndikumene kubwere forex. Koma mutati muone ku medium scale mwina kuzotomeza tuchitako bwino. Cement tupanga muno Malawi. Amene tuchita import mwina ochepa. Mutati muone timati ma boilers ku Kanengo achina Irovo akuiza kolo watu. But umuti makamba kumanga za large scale kuti tingabugulise kunja kuti forex ibwene ku Malawi kuno. So maminos tinawo okwanira ndithu andi tungofuna ma investors kuti abwere ti pakile limos.
Padakali pano mkulu wa bungwe la World Bank mdziko muno Firas Rad wapempha dziko la Malawi kuti liyike patsogolo ndondomeko zabwino zobwezera ngongole zake, kuyendetsa bwino chuma chake, poonetsetsa kuti katundu sakukwera mtengo kwambiri, komanso kulimbikitsa ntchito za migodi pofuna kubwezeretsa chuma cha dziko lino mchimake. McDonald Chiwayula, MBC Lilongwe. Katswiri oyankhula pa zinthu za ndale a Humphrey Mvula ayamikira President Dr. Lazarus Chakwera polamula kuti mpapambwalo wa ndege mdziko muno pasamachitikire misonkhano yachipani komanso msonkhano wolemba nkhani pamene iye akunyamuka mdziko muno kapena kupita kunja olo pofika. Polankhulana ndi MBC, Mvula ati mchitidwewu kwa nthawi yayitali wakhala kusokoneza ntchito za mabwalo a ndege kuphatikizirapo okwera ndege. Iwo akufotokoza. A president apanga issue ma executive orders olesa mwina zinthu zambiri zochitika pa airport ngati anthu achipani kachingamira kandi nduna ndi anthu ena kulowa ngakhale mu runway muja zimene zija president azilesa ngakhale mwina kutenga asilikali azikaguba pamene paja kuwaperekeza president ndikukhulupirira kuti zimene zidachitika bwino koma ndi chinthu cha mtengo wapatali chifukwa choti ndi decision yoopsa kwambiri kwa president chifukwa mphamvu zake kuoneka kwake kuti ine ndine president umaoneka zimene zikamaka kuchitikira nthawi zambiri. That's power. So ngati munthu ungavomere kuti zimene zizi zingakhale zikhala zikuchitika zaka zambiri ndizoyipa, ndi chinthu cha mtengo wapatali kwambiri ndi kupanga set standard yabwino chikangakhale imene kuzibwera ndege zosiyana-siyana za maiko osiyana-siyana kubwera Emirates ndege yaikulu kwambiri zitera amene ndi ndege zina zimene zitera paninga magwirizano amene atuluka apa ndi chinthu cha mtengo wapatali pa airport ipo komanso ma road users opita ku airport ndochokera opita ku airport or odusa misewu yopita ku airport or anthu ogwira ntchito odusa misewu ya masite kandi kuti Lilongwe kandi Blantyre ndoti pano sazivutika chifukwa timapezeka kuti anthu aja kuvutika kwambiri kumaona maconvoy ya anthu andale or maconvoy ya anthu achipani ndiyena akudusa misewu. Wapa mpando wa mgwirizano wa mabungwe oposa 250 la National Advocacy Platform NAP, a Benedicto Kondowe wati mgwirizano okhudza ntchito za magetsi omwe mtsogoleri wa dziko lino Dr. Lazarus Chakwera wasayinira ku msonkhano wa zamagetsi mdziko la Tanzania uthandiza dziko la Malawi kukwaniritsa masomphenya ake opereka magetsi madera ambiri mdziko muno. Akondowe ati kudzera mu mgwirizanowu dziko la Malawi lonjezera mphamvu za magetsi zimene limapanga, ndipo izi zithandiza kuti ntchito za mafakitale zipite patsogolo zimene zichititsenso kuti chuma cha dziko lino chikwere. Alufisha Fisha anayankhula ndi Akondowe motere. Nkhani imeneyi ndi nkhani yofunika kwambiri chifukwa ngati dziko takhala tikuvutika nkhani ya magetsi zimene zimathandiziranso kuti mabizinesi asapite patsogolo chifukwa kuti dziko litukuke gawo limodzi ndikuonesesa kuti nkhani za magetsi zikulimbikitsidwa. Ndiye kusayinirana mgwirizano umene uthandizira kuti dziko la Malawi likhale ndi magetsi wokwanira. Tikakhala ndi magetsi wokwanira ndiye kuti mabizinesi a anthu azingoyenda wopanda chosokoneza china chilichonse, zimene zingathandizirenso kuti anzathu amene amatolera misonkho a Malawi Revenue Authority atolere ndalama zokwanira. Ndalama zokwanira zikatoleredwa ndiye kuti boma likhala ndi thumba lopanga ma programs wofikira Malawi. Mgwirizano umenewu ukagwiritsidwa ntchito mmene asayinira namo ndikuonesesa kuti dziko lathu likutenga zimene president asayinirana ndikuzigwiritsa ntchito zithandizira kuti ngakhale m'makomo mwathu tikhale ndi magetsi nthawi zonse. Zimene zimathandizanso chifukwa kuti mabizinesi ting'ono anthu amangopangira m'makomo mwawo. Ndiye tikamakambirana kuvuta kwa magetsi tisangoyang'ana makampani okha akuluakulu. So ife tikuona kuti ndondomeko zimenezi ndondomeko zothandiza chifukwa Malawi akhala ndi magetsi nthawi zonse. Kutanthauza kuti ngakhale timabizinesi tating'ono timene anthu akupanga kuchokera manyumba mwawo tikhala kuti tikuthandizika moyenerera. Ndiye kuti nawonso moyo wawo wa tsiku ndi tsiku ukhala ukusuntha, ukhala ukupita patsogolo. Nkhani izi zikuchokera kuno ku MBC. Tiye tionenso mitu yake.
bungwe loona za umoyo pa dziko lonse la WHO lapereka ku dziko la Malawi mankhwala atsopano ochiza matenda akaodzera. Boma lati ntchito za migodi zili ndi kuthekera kotukula chuma cha dziko lino, ndipo komiti yowunika zakayendedwe ka ndalama mdziko muno pansi pa banki yayikulu ya Reserve yati sikweza chiwongoladzanja pa ndalama mdziko muno. Popereya nkhanizi, mlembi ku ofesi ya President ndi kabineti Colleen Zamba wapempha komiti yoona za ngozi zogwa mwadzidzidzi ya National Disaster Risk Management kuti zigwira ntchito motsatira ndondomeko pothandizira anthu amene akhudzidwa ndi ngozi zogwa mwadzidzidzi. Azamba amene ndi wapampando wa komiti amayankhula izi ku Lilongwe pa msonkhano woyamba wa komiti kuyambira pamene President wa dziko lino Dr. Lazarus Chakwera adayisankha. Mayeso Chikhadzula walemba ripoti ili. Azamba ati nkhani yokhudza vuto la kusintha kwa nyengo ndiofunika kugwirana manja kamba kuti ndi vuto la pa dziko lonse. Iwo anati msonkhano anawukonza pofuna kuti komiti igwirizane chimodzi pofuna kuonetsa kuti ikutsatira ndondomeko zonse komanso malamulo omwe adakhazikitsa pa nkhani yolimbana ndi mavuto ogwa mwadzidzidzi. Iwo ati malamulo atsopano oona za mavuto ogwa mwadzidzidzi cholinga chake nkupereka mphamvu komiti kuonetsa kuti ikupeza thandizo komanso ndondomeko zosiyanasiyana zothandiza kuti anthu amakhudzira mavuto ogwa mwadzidzidzi akupeza thandizo. Pamenepa Azamba ati mkumanowu wathandiziranso kwambiri kuti komiti idziwe ntchito yake omwe ikuyenera kugwira. Ngozi zachitika zosiyanasiyana zaka zitatu zadutsasi. Ina yayikulu ichenali ya Cyclone Freddy. Ngakhale apaso inalipo koma kuti mwina sinafike kwa nthawi yayitali koma amati Cyclone Chido. Tsopano boma linakoza ndondomeko ndi lamulo loti lithandizire kuongolera mmene tingachitire pochita dongosolo loti tisamale anthu katundu amene amakhala onongeka pa ngozi imeneyi. Chimene yayikaso lamulo ndi yakuti munthu akamati atolere ndalama mwa anthu osiyanasiyana kuti athandizire pamene pachitika ngozi ayenera kudziwitsa kaidodima department ya disaster kuti ndifuna ndikatolere ndalama. Komanso akatolera ndalama zija nkugwiritsa ntchito ayeneranso kukapereka ripoti ku dodima kuja mmene wagwiritsira ntchito ndalama zija. Mawu ake mmodzi mwa mamembala a komiti ya Frank Changa apempha anthu mdziko muno kuti ayike patsogolo dongosolo logwira ntchito modzipereka mulamu kungodera kulandira ndalama pofuna kuthandiza anthu amakhudzidwa ndi mavuto ogwa mwadzidzidzi. Mmene mukuonekera msonkhanowu tasonkhana apapa kuna kuti tipange kukhala limodzi kuti tigwirizane tione kuna kuti tingathandize bwanji Malawi. Panopa ndayendanso nanenso mwa ine ndekha kukuoneka kuna kuti msonkhano uwu metakhalira ndikulankhulana metalankhulana ndimene achita introduce DRM yanyuwani ikutipasa guidance yonena kuti tipite tikathandize anthu ma citizens a Malawi kunjako. Komiti ya National Disaster Risk Management adayikhazikitsa mcholinga choti dzionetsetsa kuti ikulondoloza komanso peza thandizo lomwe lingapite kwa anthu omakhudzidwa ndi mavuto ogwa mwadzidzidzi. Mu komiti muli akuluakulu ochokera ku mabungwe ndi nthambi zosiyanasiyana mdziko muno. Mayeso Chikhadzula, MBC Lilongwe. Komiti yowunika zakayendedwe ka ndalama mdziko muno pansi pa banki yayikulu ya Reserve yati sikweza chiwongoladzanja pa ndalama mdziko muno. Komiti iyi yapanga chiganizochi pa msonkhano wake woyamba wa chaka chino komwe yagwirizana kuti chiwongoladzanja cha dziko lino chikhalebe pa 26%. Erlin Chimoyo ali ndi ripoti. Wapampando wa komiti iyi yemwenso ndi gavanala wa banki ya Reserve a McDonald Mafuta Mwale ati izi zithandiza kuti mitengo ya zinthu isakwere. Izi zikulingana ndi zomwe banki yayikulu pa dziko lonse ya World Bank inanena mu lipoti lake lowunika misika kuti mitengo ya zakudya yomwe yakhala yokwera m'mayiko osiyanasiyana pa dziko lonse chaka chathachi ikhala ikutsika chaka chino ndi pafupifupi 4%. Amafuta Mwale akufotokoza. Cholinga chathu chinati tiona kuti kodi tikakweza interest rate zitivuta bwanji pa chiganizo chathu chimene tifuna kuti tithandize
anthu amene tikuwafuna kuti atithandize kuti apange zinthu zochuluka ndi kuti azike pansika kuti ma prices atsike. These are anthu amene ali ndi ma companies. Kodi tikakweza interest rate iwapweteka bwanji pa ntchito zawo za tsiku ndi tsiku. Pamene kumbali yonena kuti tikanatsitsa inflation au tikanatsitsa policy rate, vuto lake likanakhala lonena kuti pali panopa tili ndi chilingaliro kale kunena kuti tionere kaye mmene inflation ikuyendera. Pali zizindikiro zokwanira zimene tikuona kunena kuti 2025 inflation itsika kusiyana ndi 2024. Nde in that case tiofuna kuti tingodzipatsa mpata kuti tione kuti kodi kutsika kwa inflation iko kupitirira motani ndi ntchito zimene tikuganiza zoti tikweze supply side, kodi ntchito zombanga zinthu zikabwera kuti tazithandiza kuti zichuluke inflation kupitira kutsika, ndi imene ingatipatse mpata wonena kuti tikhoza kuganiza zoti titsitse policy rate. Koma panopa tinangoganiza kuti tipange wait and see kuti kodi development imene ipitirira motani. Izi zikutanthauza kuti ntchito zina zomwe zimakhudzika ndi kusintha kwa chiwongoladzanja cha dzikocho, monga chiwongoladzanja chomwe banki zimapereka kwa otenga ngongole, sichikwera. Erin Chimoyo, MBC, Blantyre. Unduna wa zamalonda wati mtengo wa shuga pa msika sukwera kamba kakuti dziko lino lili ndi shuga ochuluka. Nduna ya zamalonda a Sosthene Gwengwe yanena izi itayendera kampani zina zopanga shuga. Agwengwe ati dziko lino lili ndi matani 80,000 a shuga amene ndi ochuluka kuyerekeza ndi matani 17,000 amene dziko lino limafuna pa mwezi. Zambiri mulipoti ili. Chilimbikitso choti mitengo ya shuga ipitirira kukhala yokhazikika chabwera patamveka malipoti oti anthu ena ochita malonda akhala akubisa shuga mwadala ndi cholinga chofuna kukweza mitengo ya shugayi pa msika. Ngakhale unduna wa zamalonda opseza mchitidwewu, nduna ya zamalonda Sosthene Gwengwe yati mitengo ya shuga ikhala yokhazikika. Panopa airova ali ndi shuga pafupi 80,000 metric tons, koma ningokuwuzani kuti kumafika na tsiku ngati la lero chaka chatha Irova inali ndi sugar about 29,000 metric tons. Panopa tukamba zoti close to 80,000 metric tons. Kutanthauza kuti kwa mwezi wa February ndi March amene akubwera miyezi iwiri imene ikubwera tili ndi sugar okwanira kwambiri kuti aliyese atha kugula, aliyese pa mtengo wake, ndipo aliyese sakuyenera kuti azichita panic ngati mmene maboma ena zikuchitikira. Ndipo mkulu wa kampani ya Ilovo Kondwani Simuko wati kupezeka kwa sugar okwanira pansika kwabwera kamba kuti kampani yawo yakhale kuchita bwino polima nzimbe zochuluka zopangira sugar. Pano patapanga sugar oposa mwina amene balina kupanga mwina 6,000 tons more. So sugar tinayo and tikupanga bwino and kusogoloko sikuti ningatchule ma numbers amene tikuona ma ifeyo zinthu zimene tayika kuti tipange improve agriculture yathu and zokolola zathu tikuona kuti zikuyenda. Chaka chatha mtengo wa sugar unafika 4,000 kwacha, penanso 4,500 kwacha pa paketi ya 1 kg, kamba kuti sugar pansika anali ochepa. Ansimuko ati sugar anasowa pansika kamba kakukuluka kwa nzimbe zina ndi madzi osefukira kunchalo mboma la Chikwawa. Mtengo weniweni omwe kampani ya Ilovo ikugulitsira sugar pa paketi ya 1 kg ndi 2,600 kwacha. Trust Office, MBC, Lilongwe. Munkhani za masewero, bungwe loyendetsa masewero a mpira wa miyendo mdziko muno la FAM lati lipitirizabe kupempha nzeru ndi upangiri kuchokera kwa osewera akale a timu ya dziko lino pofuna kutukula masewerowa. Bungweli lanena izi mu mzinda wa Lilongwe pamwambo opereka zitupa za thandizo la chipatala kwa mamembala a bungwe la osewera akalewa. Olemba nkhani wathu Foster Maulidi ali ndi zambiri mu ripoti ili. Wachiwiri kwa mtsogoleri wa bungwe la FAM Madalitso Kuyera wati osewera akalewa ndi gawo lofunikira kwambiri pa ntchito yotukula masewero mdziko muno, ndipo pakufunika kuwadalira mu ndondomeko zosiyanasiyana zakayendetsedwe ka masewero a mpira wa miyendo mdziko muno. Anthu amene wawa anatisangalatsa kwambiri, ndi anthu okuti ife timakonda. N'chifukwa chake pamene tinakhala kuti tafika talowa mu 2023 December tinaonesesa kuti tionesese kuti anthu amene watigwira nawo ntchito limodzi.
ndiye tikugwira nawo ntchito limodzi ndipo tikufuna kuti tipeze upangiri wawo, tipeze experience yawo, tipeze talent yawo, tipange integrate kuti mpira wathu upite patsogolo. Wachiwiri kwa wapampando wa bungwe la osewera akalewa Noel Lipipa wati bungweli ndi lodzipereka kuthandizira masomphenya a bungwe la FAM otukula masewero. Lipipa wati ndikofunika kuyang'anira bwino umoyo wa osewera akalewa ndipo thandizo la chipatala ndi gawo limodzi lofunika kwambiri. Ndiyamikire kwambiri Football Association of Malawi ndi utsogoleri wa Fleetwood Haiya komanso vice yawo amene timakhala nawo nthawi zonse Madalitso Christopher Madalitso kuyera kunena kuti kuchivomereza chinthu chikuti chikhale cha association chovomerezeka pa dziko lonse la Malawi kumbali ya mpira chapangitsano kuti anthu ngati mene ali ampinga njira muja mene ali med health adzibwera kudzatipanga support. Nde mukaona ma activities ena ndina amene tikupanga chonde makampani amene mundikuthekera bwerani mutipange support ma activities amenewo cholinga tipeze ndalama. Bungwe la osewera akalewa linalowa mu mgwirizano ndi bungwe la FAM ndipo kumathero wa chaka chatha linakonza masewero apakati pa osewera a dziko lino ndi Zambia omwe anathandizira kupeza ndalama zokhazikitsira ndondomeko ya zaumoyoyi. Foster Maulidi, MBC Sport. Sukulu yophunzitsa mpira wa miyendo mdziko muno ya mpira m'mudzi mwathu yalengeza za mgwirizano wawo watsopano ndi kampani yopanga penti ya Dulux Paints by Silcon Limited wa zaka zitatu ndipo ndi wa ndalama zokwana 28.5 miliyoni kwacha. Mawu ake mkulu wa sukuluyi Chimango Munthali wauza MBC kuti bungwe lawo ligwiritsa ntchito thandizoli pophunzitsa aphunzitsi a mpira komanso kutsegula sukulu za mpira wa miyendo zonjezera mdziko muno. Munthali akufotokoza. Ife ndife okondwa kwambiri ndipo ndife soyamika chifukwa cha ndinganeli ubale umenewo chifukwa ndi ubale si chabe funding koma ubale omwe ufunika kuti tipange zoti mbali zonse zipindule. Chabwino mukuyang'anira kufikira pati ndi thandizo limene? Thandizo limene tikuliyang'anira kuti litifikisa patali chifukwa kuti mukhoza kuona kunati kwa nthawi yayitali takhala tikukhala ndi patena mmodzi omwe timatha kupanga zambiri koma mukhoza kuona ndi motayankhira muja kuti thandizo limene taona kale kuti tapanga identify ma areas omwe tinali ndi chilakolako tinali ndi mchizungu amati colorful dreams panopono Poyankhula kumayambiriro mkulu wa zamalonda wa Dulux Paints by Silcon Limited Mailex Samsoya anati iwo ndokondwa kuti kampani yawo yasaina mgwirizano ndi sukulu yophunzitsa mpira wa miyendo mdziko muno ya mpira m'mudzi mwathu. Ife makamaka tifuna kuti ampira m'mudzi mwathu akafike ku rural areas kumene anthu ambiri safikako koma tikudziwa kuti kumeneko kuli luso ndithu la ana amene angafikire ndipo amenewo atha kuwapanga promote kuti adzakhale mafootballers abwino mtsogolo andi kuwonjezeranso pamenepo tifuna kuti iwowo akapange support m'maphunziro chifukwa nthawi zina pali ana amene amakhala ndi kuthekera amakhala nzeru koma amasowa kuthekera kuti apitirize maphunziro awo. Ndipo pomaliza nkhanizi nayinso mitu yake. Bungwe loona za umoyo pa dziko lonse la WHO lapereka ku dziko la Malawi mankhwala atsopano ochiza matenda akaodzera. Boma lati ntchito za migodi zili ndi kuthekera kotukula chuma cha dziko lino. Ndipo komiti yowunika zakayendedwe ka ndalama mdziko muno pansi pa banki yaikulu ya Reserve yati sikweza chiongola dzanja pa ndalama mdziko muno. Pezani nkhanizi ndi zina zambiri popita pa mbc.mw kapena MBC Digital pa Facebook, Instagram komanso X. Munali ndine Romeo Mali. Masana abwino.